Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, karik halo duni revizaun ba Konstituisaun, presiza iha konsensu entre bankada opozisaun no bankada governu. Iha semináriu revizaun Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, objetivu husi semináriu ne'e atu halibur ideia, tanba karik halo duni revizaun ba Konstituisaun RDTL, presiza rona ideia barak no konsensu entre bankada opozisaun no governu. Ita ko'alia kona-ba muda testu Konstituisaun nian, ita tenke iha serteza duni katak mudansa ne'e atu halo testu sai di'ak liután. Revizaun konstitusionál ida-ne'e bele halo hanesan ezersísiu ba esperimentasaun polítika, labele halo ho hanoin hodi koko took de'it. Kuandu halo revizaun, tenke hanoin uluk, hanoin barak, iha fundamentasaun ba alterasaun tenke metin, no tenke iha garantia katak mudansa sira sai nu'udar aperfeisoamentu ou hadi'a tebes duni. Ne'e razaun dahuluk katak atu organiza semináriu ne'e, ita ko'alia uluk lai kona-ba Konstituisaun. Exigências de dois terços, ita hatene katak ita-nia Konstituisaun iha exigência de dois terços, garantia katak konsensu demokrátiku iha duni. Entretantu, ita-nia Konstituisaun ezije katak revizaun só bele halo ho apoiu husi dois terços dos deputados em efetividade de funções, no ida-ne'e nu'udar salvaguarda demokrátika esensiál. Iha fatin hanesan, koordenadór Grupu Traballu Reforma Justisa, Lúcia Lobato hateten, presiza halo reflesaun hodi haree ba situasaun atuál, maske la halo revizaun, maibé bele halo ajusta buat ruma. Hanoin komesa reflete ba situasaun atuál iha ita-nia rain, liuliu kona-ba halo nu'usá mak implementa ita-nia Konstituisaun, valores, prinsípius ne'ebé konsagradu Konstituisaun, ho esperiénsia ne'ebé mak ita liu ona iha kotuk, iha susesivus governus, komesa husi governu sira kotuk ba mai to'o governu ida-ne'e. Iha problemas barak mak mosu, iha mós interpretasaun Konstituisaun. Portantu, kuaze ne'ebé ke normál ita ultrapasa. Entaun, ha'u hanoin dehan katak agora komu Parlamentu inisia primeiru debate, primeira diskusaun kona-ba hanoin, tau hamutuk hanoin sira atu revee Konstituisaun. I ha'u hetan biban atu mai mós partisipa. Ha'u hakarak uza oportunidade ne'e atu foka de'it mais ou menus ba buat rua ka tolu ne'ebé mak ha'u hanoin katak presiza duni klarifika. Se ita lakohi ko'alia revizaun, la presiza revizaun, mas ita klarifika situasaun sira ne'ebé ke akontese ona iha kotuk, mas depois la iha solusaun. Ita husik de'it, husik de'it, husik de'it, mai governu ida kontinua, mai Parlamentu ida kontinua. Ne'ebé asuntu ida ha'u ko'alia foufoun, ida ne'ebé mak hanoin ita deputadu sira karik hanoin atu duni halo revizaun ba Konstituisaun tenke ko'alia, maka poderes prezidente ninian ba formasaun do governu, Parlamentu Nasionál iha knaar balu, liuliu kona-ba justisa, parte justisa ninian, i depois ita haree mós kona-ba ita-nia justisa tradisionál, ne'ebé ita-nia Konstituisaun hakerek hela, mas depois nunka la'o ba oin. Ita tenke ho kuidadu trata asuntu ida-ne'e, maibé asuntu ida-ne'e, ne'e bele duni, bele tenke trata duni tanba na realidade ita la hakarak ka lakohi prátika ne'e la'o hela. Estadu husik la'o nafatin, ne'e. Tribunais sira mós aseita. Só ke la iha, seidauk iha lei ida para halo nu'usá mak atu regula parte ida-ne'e. Rekorda katak Konstituisaun RDTL rasik ezije katak revizaun só bele halo ho apoiu husi dois terços husi deputadus ne'ebé ativu, no ida-ne'e nu'udar salvaguarda demokrátika. Iha kompozisaun Parlamentu agora daudaun, ida-ne'e signifika katak governu nia bankada sei presiza buka konsensu ho opozisaun nia bankada. Mateus Romário, Celina Lopes, GMN.